Mo ti tann twa kan mo ti dan vant mama. Kan mo ti dan sogodi, ar twa zot ti fer mwa dormi. Balans mwa ar larivier Tanier. Dan mo ti laz, mo koumans dekouver twa. Dan tou zwe zanfan, mo zwenn ar twa. Lamarel, sapsiway, batia, pous trou, polis voler. Ansam ek twa, mo sot lakord, mo balanse, mo tourn dan karousel. Dan primer, mo gagn kongolo. Mo pans ek twa, mo ekrir avek lezot. Mo ena 6 an. Mo liv an angle, explikasion an franse, mo latet dan briyar. Salut Maurice, bienvenue dan sa emision spesial zordi kot nou dan sware poezi, zisteman, Festival Kiltir ek Langaz Kreol 2022, dan Sant Nelson Mandela. Alor, ena enn zoli programasion kiltirel ki'nn prepare avek bann artis morisien ki pou vinn prezant zot bann text atraver slam, dans, bale koregrafik, teat, anfin, sakenn avek so talan, avek so lar. E se swar, zot pou gagn lokazion dekouver sertin inpe plis an profonder, sertin ki pou vinn lor lekran rakont zot kifer, le poukwa zot tit e zot swazir sa text la ou sa pies la ou sa lekritir la pou prezant zot. Nou res avek nou pou nou viv sa bel sware la, sware poezi, Festival Kiltir ek Langaz Kreol Morisien. E la, mo ena leplezir ena a me kote Chrisnaël Courtekel, ki li pou fer enn performans lor lasenn ki zot pou gagn lokazion apresie zis apre, ki apel Laboutik Tol. Mo les li partaz sa avek nou. Salut Chrisnaël, ça va? Salut, ça va, et toi? Moi super, dis-moi donc, c'est ta première participation dans le Festival Créole, surtout dans soirée poésie. Oui, c'est mon premier prestation aujourd'hui ici et mo mari kontan, me mo enn tipe per, anfin, pa vreman per, e strese. Premie zimaz ki vinn dan mo lespri, sete enn laboutik sinwa kouma nou ena aster-la a Moris, kot ena boukou kitsoz, bann bwat konserv, savat dodo, savat leponz, et cetera. Ena zis tou ladan e sete mari zoli pou mwa. Alor, zisteman, to pe koz bann eleman ki ena dan Laboutik Tol, sa text ki zisteman nou pou gagn lokazion apresie zis apre. Li rakont boukou sa souvenir dantan ki, Chrisnaël, pa forseman to ti to'nn viv sa, twa. Kouma to persevar sa, twa, enn zenerasion zenn Morisien ki pa'nn viv sa lepok laboutik tol dantan la? Me zisteman, atraver text la, be, li permet mwa gagn enn apersi de kouma ti ete alepok e aster-la kouma li ete, parski ena bann laboutik ki ankor parey e ki ena osi bann laboutik ki'nn sanze, ki'nn vreman inn evolie. Me mo panse, sirtou dan Port Louis, ena bann laboutik tol ki ankor koumsa, avek zot bann miray tol ki pe koumans rouye, ek zot lapintir, tousa, be, se vreman zoli. E to enn etidiant a Liniversite Moris, BA French avek lang kreol. Zordi, antan ki enn zenn ki pe etidie lalang, lelet, ki langaz kreol reprezante pou twa? Pou mwa, langaz kreol, ofet, li reprezant tou, parski depi ki mo'nn rant a liniversite, se a se moman la ki mo'nn rann mwa kont vreman de linportans ki langaz kreol ena dan mo lavi, parski mo pa forseman enn dimoun ki koz franse toulezour, ki koz franse ek mo bann kamarad toultan. Se vre, defwa mo koz inpe franse, defwa mo koz inpe kreol, me kan mo realize, se langaz kreol vreman ki mo koze depi mo leve ziska mo al dormi avek mo bann kamarad, avek mo bann profeser, avek tou bann dimoun ki mo kotwaye o kotidien, e pa zis dan langaz la, me dan so lakwizinn, dan bann lamizik ki mo ekoute, et cetera. Be vwala plas ki langaz kreol ena dan mo lavi. Dan lakrwaze bann sime, li dibout tanp mil mervey. Avek so bann miray tol ki pe koumans rouye, ek enn lapintir ble lor so devantir. Ena zis pou rant andan pou koumans reve. Bwat konserv, savonet ble, gato zorey, savat leponz, pil Tiger, mem enn vie per soulie. Lor so bann miray, enn bann vie kouvertir. Lekip foutbol angle, sinema sinwa, ki rakont loroskop tou dimoun. Ek met sa tanp la ti get mwa ek so ti lizie nwar. Li konn sekre tou dimoun ek li bien kontan. Li kouyonn bann zanfan avek piksidou ouswa gato sokola. Li tant bann bolfam avek sase makaroni ouswa mifounn. Ek li mem kone ki rom pou servi pou li anbet so bann soular. Me atansion ki ou al panse ki li zis enn vie renar rize. Sa misie la, li ena enn leker gran kouma losean. Kot limem ki ou pou aprann zistwar tou bann vwazin. Kot limem ki ou pou met enn ti dialog pou riye. Kot limem ki ou pou gagn kredi kan ou pou pran dile. E limem ki met lamazi dan lizie tou zanfan. San bliye ki kot li, ou pou gagn tou seki ou bizin. Minis Lar ek Patrimwann Kiltirel, Avinash Teeluck, pou dir nou enn de parol. Avinash Teeluck pou vini. Bann kamarad, bann amoureux de la poésie, bonne soirée. Pou mwa, sa fer enn gran loner ki mo asosie mwa personelman, me egalman antan ke minis Ar ek Patrimwann Kiltirel, avek enn aktivite d'enn inportans, enn gran inportans, bizin dir, ki le Festival Kreol ek Langaz Kreol Morisien. Enn aktivite ki, kelkepar, ramenn nou non selman a selebre nou kiltir morisien, a selebre langaz kreol morisien, me egalman a rann omaz a tou se ki'nn kontribie, ki'nn ede ver le cheminement de langaz kreol morisien kot li ete azordi. E ladernie fwa, lor de sinpoziom ki ti ena a Ebene, le Premie Minis par interim inn fer enn expoze lor kouma, oparavan, enn langaz kreol ki dimoun, bizin dir, ti pe get sa, kan dimoun ti pe koz kreol dan sertenn bann forom, sertenn bann platform, a ti pe pran zot, entre guillemets, kouma bann iletre. Ou ti bizin adopte langle ou lefranse. Me azordi, avek le cheminement, avek konba ki bizin dir ki'nn amene, avek kontribision plizier bann dimoun, azordi nou ena enn festival ki non selman selebre kiltir morisien, me egalman rann omaz, rann oner a langaz kreol morisien. E se swar, pou sa sware poezi la, se enn lokazion pou nou reviv atraver lar, atraver lekritir, atraver laliteratir, langaz kreol morisien. Alor, Alexandre, eski twa, se to premie partisipasion dan enn sware poezi dan Festival Kiltir ek Langaz Kreol? Pou Festival Kreol, wi. Me mo'nn deza partisip dan enn sware lektir pou Festival du Livre, a Trou d'Eau Douce, kot mo'nn repran bann text de François Chrétien, ankor enn fwa, ki mo pou refer azordi, se swar. Alor, zisteman, to pou prezant enn extre de François Chrétien, se Le Mal d'amour. Kifer Le Mal d'amour, kisannla ki'nn swazir sa text la? E eski text la, to retrouv twa ladan ou ankor li tous twa kouma? Ba, Le Mal d'amour, se enn text ki mo'nn fer o nivo la CSU, e an kolaborasion avek Liniversite Moris, kot nou'nn mont enn spektak vivan pou selebre sa text la ki ena 200 an mintnan. E se enn text ki'nn ekrir an kreol morisien, donk kreol ansien plito. E nou'nn selebre sa text la, e Le Mal d'amour, sete enn de mo bann rol dan spektak vivan. E mo'nn amenn rol la, mo'nn viv rol la, mo'nn viv le text, e mintnan li kaziman ankre an mwa, e mo kaziman, kouma dir, retrouv mwa dan sa text la. To retrouv twa kole o personaz ki to zwe dan le text? Ba wi, parski mo pa krwar ki personn pa'nn deza viv enn mal d'amour, donk se inpe sa. Donk, le mal d'amour, lerla li reprezant enn boug ki so leker inn brize, ti madam la inn kit li. Donk la, li reprezante dan enn poem, donk, Le Mal d'amour mintnan. Donk, se sa koumsi pou mwa, Le Mal d'amour. Anverite, sa move kiksoz. Kan dimoun Apre fer lamour, depi mwa kontan Mamzel Roz, mwa soupir lanwit lizour. Si mwa goute morso kat-kat, mo leker napa trouve gou. Kantmem rougay Zan Brevat, mwa napa manz arien ditou. Kan mwa lonze dan mo lakaz, vous pensez que mwa va dormi? Mo lizie kole dan fetaz, me mo lespri mazine li. Si mwa reve mo lamizer, afors mwa plore kouma enn fou. Lera panse Satan ankoler e zot sove vitman dan trou. Si pa mwa, pourkwa tout mamzel fer soufrir saki kontan li? Mwa vwar dan dibwa toutrel, napa lanvi pou pran mari. Me mwa dir vou, san badinaz, mo pov lekor ki meg, kan napa fer biento maryaz, va sek, mwa dir lamori. Petet vou napa va krwar. Sa metie la fer mwa lase. Kanmem, sa mwa enn ti koudbwar, mwa napa leker avale. Si lezom kone lamizer ki fam fer li soufri, li vomie napa trouve kler pou so lizie napa vwar li. E Alexandre, mo anvi demann twa, nou'nn koz enn text, nou'nn koz François Chrétien, e andeor bann lekritir, bann text ekri, eski, kan nou koz langaz kreol, lamizik osi form boukou parti prenan ki divilge bann mesaz, pas bann mesaz. Eski ena enn artis morisien ki to apresie, ki ena enn text pou li ki to kontan partikilie? Donk, lartis morisien ki mo pli kontan, se Kaya, parski mo bien kontan reggae, e li, li'nn fer sega, li'nn amenn li, kouma dir, dan so zar, dan nou zil Moris isi. Donk, sega plis reggae, vinn sega. E tit ki mo pli kontan, se Fam dan zil, parski li reprezant, kouma dir, bann fam ki dan Moris. Donk, se enn mesaz for ki pase pou bann fam ki zot kav tini dibout, donk bann fam for. E enn anekdot osi, se ke François Chrétien, dan so text, li ena enn tit apel Fam filozof, enn fam ki parey. Donk, Fam dan zil, Fam filozof, pou mwa, li preske parey, e se pou sa ki enpe ki mo'nn kontan François Chrétien enn kote, e Kaya pe repran Fam dan zil, Zom dan zil, li pe montre nou kouma nou viv isi dan Moris. Donk, se sa ki mo kontan avek so bann text. La, mo ena leplezir ena avek nou Stewardesson Casimir ki pe reprezant so ti zil natal zordi, Zil Rodrig, dan sa festival kiltir ek langaz kreol morisien. To pe vinn avek enn slam ki to'nn ekrir ki apel Mo langaz saz. Rakont nou sa slam la. Alor, sa text la, mo'nn ekrir li an 2 semenn. E li pa'nn pran mwa tro bel letan osi pou ekrir, parski mo'nn toultan ena boukou a dir lor mo zil, Rodrig. Mo'nn toultan ena boukou de soz a partaze. E dan mo text, li koz enpe lor sa diferans ki ena dan nou, nou koz mem langaz, me ena bann mo ki nou pa pronons parey. Mo'nn aksantie enn tipe lor la, mo'nn aksantie lor sa diferans ki ena dan nou fason viv osi. Mo'nn anvi les mo ravann bate, les mo lavwa rezone, pou fer zot konpran, trouve a ki pwin mo langaz li magnifik, li briyan, li amenn enn elegans. Mo langaz li pwisan kouma enn ouragan. Mo langaz li sinp, li zoli, pa bizin pinset ni legan. Mo Morisien, me mo'nn travers dilo. Mo koz mem kreol, me ena bann mo ki mo pronons diferaman. Kan to dir kone, mo dir konnen. Kan to dir fane, mo dir fanin. Fas a difikilte, to dir tchou, mwa mo dir Segner Zezi ek so aksan. Zordi, ki langaz kreol rodrige reprezante pou twa, Stewardesson, ki pe evolie dan to lar, dan to travay profesionelman dan Zil Moris? Personelman, avan pou koz sa kreol rodrige la a Moris, se te pa ke le problem ete otour de nou, se te noumem. Kan nou tann dimoun pe koz kreol la dan enn fason diferan de nou, nou panse ki kan nou koz pou nou, petet pou ena enn ti sousi pou aksepte li. Me nou remarke ki kan nou koz li, tou dimoun pran li normal, se zis dan nou latet. E ena sa evolision la ki pe vini, e li mari serye kan nou trouv sa koumsa. Lafrans dir li ena aksan egi, me li pa konn aksan rodrige ki fite kouma zegwi. Avek nou, ena pena je fouis, je fouis, parski kot nou, mwa, twa, MOI, TOI, li fer NOUS, pena lager divizion. Mo langaz, li partou, li magnifik, li prezan mem lor lagar ver 6 er, 6 er edmi aswar. Wi, parski mo langaz, li prezan mem kot bann marsan anbilan. Ar zot teknik, zot refer to matematik. Lexanp, enn zafer 250. To pran de, li fer 400. To pran kat, li fer 975. E to pou trouv 975 tro ser, donk to pou donn 1000 roupi, e sa ti kote bourzwa dan twa pou fer twa dir li, gard lamone. Lot aspe nou langaz ki dan tan, se kan to trouv lavant Lexi. To marse dan lari bazar, to tann, "Siro Lex, siro Lex, siro Lex, siro Lex, siro Lex, bien dou!" Me zafer la ver, ver, ver. Kan to manze, to tik-tike, kouma dir Laura Beg, kifer, parski zafer la eg, eg, eg. Enn lot fason koz nou langaz ek nou kiltir, zot dir pa pas balie lor lipie, sinon to pa pou marye. Mwa, ena enn kamwad, toule gramatin, li pas balie lor so lipie, parski zot dir li, to ena de koko lor to latet, donk to pou marye de fwa. To gagn oke? Mama pran enn gro difil blan, kol sa lor to fron, koumsi fron la pa ti ase larz. E pa pans pou vinn koze, zot pou dir, "Non, res dan to kwin, to pena mo laz." Mo langaz, li serye, li partou. Mo langaz, li dan sa dal pouri matinal ki to pran e to tal trwa ti piman konfi. Mo langaz, li osi dan enn ver alouda. Enn ti melanz kouler, on dire kouzinn Burpee. Mo langaz, li osi partou, ki se swa dan legliz, moske, pagod oubien partou. Mo'nn al Langleter, me mo'nn koz mo kreol. Laba, sel mo ki mo ti kone, sete fried chicken. Me pa esey met sa dan mo latet, parski dan fried chicken osi, mo tann kreol, parski fried chicken, mo tann li kouma demann kikenn. Mo'nn anvi les mo langaz vwayaze, anonse, koze a ki pwin nou kiltir li serye, a ki pwin lor mo zil nou tou nou enn sel, nou tou nou partaze, nou tou nou kone ki apel santiman egalite. Mo langaz li sinp, mo langaz li zoli, mo langaz li prezan dan metisaz, mo langaz li saz, me mo langaz li magnifik e mo kiltir li enn sel. Mo swazir mikro pou exprim mo santiman, swazir bann mo presie dousman, dousman. Pa fasil pou mo dir twa direkteman. Finn ariv ler pou mo fer twa konsian ki letan pe pase telman, telman, pou mwa li dir kan ti fer sanblan. Sa fer lontan nou de nou kamarad, zame mo'nn oze mem dan badinaz, oze montre twa, tro per pou al fer nofraz. Kan to trouv mwa paret inpe mosad, trap mo lame, dir mwa ki'nn arive la. Mo finn amourez la, to pa'nn remarke. Ooh, that is love. Santiman dou, ala fou. Ooh, se sa lamour, parfwa pa fasil pou trouv lizour. Pa'nn presipite, pa'nn le pou sanye, tro ezite, dir fo nou panse, sirman pe per, gagn leker brize. An atandan, letan pe pase, konbien tan ankor sa pou deroule, kan obzerve, trouv twa ezite. Aster mo dir ariv seki arive, santiman la pe vinn tro douloure, plito les letan fasonn nou destine. Kifer nou napa asize koze, to trouv fer mwa krwar nou dan mare nwar la. Repran to lesouf la, anou get ime. Ooh, that is love. Santiman dou, ala fou. Ooh, se sa lamour, Parfwa pa fasil pou trouv lizour. Mwa, super zenial. Alor, mwa, mo'nn gagn lokazion trouv twa, kouma nou dir, behind the scenes, seki to pou partaze avek Lil Moris, tou bann dimoun ki pou apresie zis apre, zisteman. To pe vinn avek enn text ki apel Langaz 2.0. Rakont nou sa. Alor, ofet, zot ti pe rod enn text ki inpe plis dan nou letan, on va dir, ek nou kone langaz kreol, li enn lang ki res evolie. Donk, mo'nn prefer servi konsep langaz ki bann zenn servi, ki nou isi nou servi detanzantan, zot bann expresion, tousala. E dan Langaz 2.0, mo'nn inklir bann expresion ki nou servi dan nou lavi de toulezour, ki nou trouv banal, me ki vreman ena enn signifikasion, ki aport inpe pikan dan nou lalang, ofet, ki fer lalang la paret pli vivan, pli, on va dir, atrayan, ofet. Eski Zeraldine, to ti pou apel sa langaz royos, twa, oubien to gard li dan kategori langaz kreol morisien mem? Bon, kouma nou kone, lalang kreol, nou ena diferan variasion. Pa tou dimoun ki koz kreol parey, sakenn pou ena zot aksan, zot pou servi bann expresion, et cetera. Mwa, mo ti pou dir langaz kreol, me se enn variasion, on va dir, langaz royos, se enn variasion. Se pou sa ki mo met text la, Langaz 2.0, parski pou dir ki langaz la, li pou res evolie. Kapav langaz royos la osi, li pou res evolie, pou ena bann lezot, so li vinn langaz royos 2.0, ki kone. Wi. Alor, Zeraldine, to dorizinn chagosienn, to evolie, to viv, to etidie dan Lil Moris. E dir mwa sinon, ki bann proksimite ki to trouve, bann similitid, bann diferans ant kreol chagosien e kreol morisien? Alor, ena dimoun panse li parey, me ena enn diferans. Anfin, mwa, de baz, mo ti panse ki ena bann similitid, se vre, fason nou koze, nou koz parey, me konsernan lakiltir, ena bann zafer ki, par exanp, sirtou kote lakwizinn, ena bann mo spesifik ki nou servi pou sertin kari, lamizik chagosienn, sega chagosien, sega tipik chagosien osi, ena enn lot, li inpe plis, on va dir, ritmik avek laravann, et cetera. Ben, pou mwa, anfin, pou mwa, mo trouv li normal, me ena dimoun, kan zot tande, zot dir, li apar. Parski vremem, kiltir chagosien, li apar, parey kouma lakiltir rodriguez, agaleenn, et cetera. Me pou mwa, tou rezwenn. Dan langaz kreol, tou rezwenn, tou melanze. Kouma mo dir dan text la, langaz kreol, se enn langaz ki metise, ofet. Vwala. To'nn sit enn zafer interesan, se zot sega tipik di kote de Chagos. Alor, kouma nou pe koz langaz, langaz transmet boukou mesaz. Se vre ki kan nou retourn an deryer, kan nou konn inpe zistwar sega tanbour Chagos, zot bann sega, zot ti pe rakont enn sertenn zistwar, sertenn verite. To'nn gagn lokazion gagn bann gran dimoun partaz inpe lor la ek twa, twa? Biensir, mo granper, mo granmer, savedir ena, pou lemoman, ena selman mo granper ki touzour an vi. Li sorti depi Perros Banhos. Donk, kan nou ti ankor tipti, toultan mo ti trouv sa bizar. Par exanp, kan ena enn batem, de baz, kan ena batem, nou pou fer briani, me kot nou non, se te seraz, seraz pwason. Pou mwa, kan mo ti pe dir sa, mo bann kamarad dan lekol dir, "Seraz, ki ete sa?" Mo dir, "Non, be, met pwason dan dile koko, rape, tousala." Dir, "Ah non, to aste bwat." Non, dir, "Non, nou mem nou rape, nou perse, et cetera." Dir, "Me nou, zame nou manz sa, nou." Se la, apre, kan mo demann mo granper, "Be kifer nou, nou fer sa, bann la pa fer sa?" Dir, "Non, nou, Chagos, bann la ti pe fer sa." E se mo granper ki'nn transmet nou le savwar, sirtou kote lakwizinn, sirtou, hein, parski nou bien kontan manze. E sirtou, se sa, se plis par rapor a lakwizinn e osi listwar ki zot inn pase, zot lavi laba lor Chagos, e osi kan inn ariv derasinnman, kan inn ariv Moris, se sa osi atraver zot sega tanbour. Anfin, li pena zis lasoufrans, me ena sa lesans de lakiltir la mem. E dayer, mo ti gagn lasans osi partisip dan edision 2020, 2021, kot mo ti prezant text lor Chagos. Nou langaz, nou kotidien, enn nou bann dibien antan ki Morisien. Dan nou sosiete, li omniprezan. Dan bis, dan bazar, kan marsan atir klian. Dan bis, kan kontroler ankoler, kan ena pa le peye. Prepar twa pou tann tou sort kalite fler. Dan lakaz, kan mama kriye pou fer louvraz, si to tarde, li pou vini ek so balie. Lerla mem to kone to bizin leve. Nou langaz li amizan, inpresionan, li fer riye, li amenn lagete, dan sak kwin sime li prezan. Lor lagar li pran enn lot stil. Ena dir li ostil, me kan to chek profil bann ti bad girl, bann ti bad boy, to trouve zot plito chill. Langaz royos, fenomenn etranz ki'nn mark nou lespri ek so bann ti queen, ti king, li fri kreativite nou bann zenes. Bizin avoue, bann ti Morisien dan life, ti Morisien konpran batman, ti Morisien pe avoy bat dan sware poezi. Nou kapav kontigne koz koumsa ziska gramatin, me bizin pans zorey nou prosin. Pa tou ki abitie ek sa nouvo vokabiler. Pa koz lekritir, ou riske gagn are diker. Mo dir ou zafer la, li zis fe fami. Nou langaz li romantik ek so bann expresion plito dramatik. Ayo, mo siro zanana, mo ladou, mo demi liv pomdamour, ou bann expresion plito komik. Tchou! Bebet sa fami! Ena lalang maye kan ena pou servi depi, ziska, ziska ler ena pe kalkile kot pou servi depi. Seki inportan, sakenn konpran so prosin pou dir zot a ki pwin nou langaz li ris, li marye tou kiltir. Selman nou Morisien, li dan nou zenn pran nou sin ek nou vwazin. Se enn fason exprim nou lamitie, samem ki fer nou fierte antan ki Morisien. Dan limem bann artis pwiz zot linspirasion, li anrisi nou limazinasion, li amenn kreativite dan tou kote, lamizik, lapintir, teat, lapoezi. Nou langaz li metise, epise, sak bouse ki to pran li pikan, apetisan, kan sa dan to labous to dir, tamam sa. Ek so bann zepis ki fer sega dan labous, langaz kreol se enn melanz set kari, rougay touni, satili bomli, gato awi, salmitang. Lalis la etale ziska linfini. Langaz kreol, li dan nou disan, se nou lidantite, nou fierte. Ansam, anou donn li plis valer dan linite. Alor Zainab, to pe vinn avek enn slam ki to'nn ekrir ki apel Zaregne dan sa sware poezi zordi la. Rakont nou zaregne, kifer zaregne? Be, mo extra fasine par zaregne, se enn parmi mo bann, be, mo pa pou dir insek, se enn araknid ki mo pli kontan gete. Ek kifer mo ekrir lor zaregne, kan mo ti pe get bann zaregne dan mo zardin, mo santi mwa koumsi mo invite dan zot lemond. Donk, kan mo get bann zaregne, ek kouma enn mous dimiel linn tas ladan, ek anmemtan ena enn papiyon pe anvole lao, ek anba ena enn koupa pe ranpe, mo santi zot dan zot prop liniver, ek mwa mo pe gagn lokazion pou partisip ladan. Ek la mo ekrir sa, ek se sa Zaregne. Zaregne fenomenal, mo apel li. Mo ti invite dan Fancy Fair bann artis, laba kot zaregne ki ti mama bann modis. Ar so wit ledwa li trap so zegwi, ar so difil laswa li tis latwal ziska minwi. Artis de natir, li pa bizin ni sizo, ni lakre tayer. Li ris enn lalinn, li fofile, li glis lor enn brans, li sirfile. Dan so routinn, pwin zigzage, dan so kadans, pwin sinplifie. Pena masinn ki so egal, ki so zegwi, ki so latwal, ki so koutir, ki so detay, dan so domenn, li ki ti fenomenal. Lerwa baskour dres so kouronn. Koukouroukou! Tou ti bebet fer laronn. Koksinel ar so zip apwa, linn pare pou dans polka. Papiyon anler anler, tourne ar so zip afler. Kamaleon makiye, kas kamouflaz, koupa ranpe, pous so rebann, ris karapas. Dan kwin peyaz, laroze perle kouma ti zetwal, me dan tousala, zaregne briye, li ki ti fenomenal. So rob alala latrenn, kamera klike, li defile lor lasenn, pa ziz li, li pa mofinn, li kapav pike, me tou petal ena zot zepinn. Larenn bann arsitek dres so kouronn. So pale ti sispann lor enn brans pie palmis. Nouvel vini ki zaregne pe fer zes ar mous dimiel. Ala sangat dan Fancy Fair laba lor later bann artis. Zaregne met enn paryaz ar mous dimiel. Nou fer enn fas-a-fas, si vremem to ena fiel. Mous dimiel koste, zaregne elwagne, li donn dou, zaregne dir pa gagn gou, li amenn polenn, zaregne dir ankor samem. Mous dimiel araze, li lans so pike pou met enn pwin final. Me dan tousala, zaregne makrame, li ki ti pli fatal. So rob alala, la trenn kamera klike, li defile lor lasenn, pa ziz li, li pa mofinn, li kapav pike. Me tou petal ena zot zepinn. Tonton Gabi ki pe flote, anvlope ek legim ape koste. Peser lakot lesid ki tou kone. Ala dimoun vilaz finn antoure. Me avek lakok pistas bien difisil pou afront bann vag losean. Avek lakok pistas bien difisil pou afront bann vag losean. Me Gabi, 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 ti al rod lavi. Gabi, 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 perdi lavi. Gabi, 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 ti al rod lavi. Li ti ena set baba pou li nouri. Miguel Legris à la guitare. Et toi ? Yelele. Me ki pou lavenir so zanfan ki pe grandi avek letan? Fler napa fleri san kondision. Zot si zot bizin tou neseser. Bann ki antoure, marye, pike. Mem enn ti koudme li va ede. Pa tom dan piez move lespri. Ala la koste koste nou koumans rame, twa. Me avek lakok pistas bien difisil pou afront bann vag losean. Avek lakok pistas bien difisil pou afront bann vag losean.